et täna seda traktorit välja saada, tuleb meil sellest uksest minna, kus sai detsembri või siin veebruaris see välja aetud. Et noh, ukse ava on natukene väike, et meil tuleb siit selle koha pealt tuleb natukene juurde võtta, et see puhtalt välja saaks. Aga noh, eks võtame raamid maha ja saab ta siit garaasist välja.